Борис Давид-иԥа Аҩӡба Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аиҳабыс дарҭеит 1939 шықәса рзы. Убри инаркны ари аҭыԥ аҿы аус иуан 30 шықәса инарзынаԥшуа. Гәахәара дула ишәыдысныҳәалоит Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Аҩӡба Борис Давид-иԥа ихьӡ ахҵара. Иахьа Афони Аԥсни рзы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Аҩӡба Борис Давид-иԥа ихьӡ хьынбанла ҳтәыла аҭоурых ҿыц аҿы иануп. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аҟны Борис Аҩӡба иеиԥш иҟаз анапхгаҩцәа ртрадициақәа иахьагьы ирыцырҵоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара азкуп аамҭала аџьабаа ду адызкылаз абри ашкол зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Борис Давид-иԥа Аҩӡба. Иахьарнахыс ҳара ҳашкол Борис Давид-иԥа Аҩӡба ихьӡ ахызаауеит. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ аҭӡаҿы икыдырҵеит Борис Аҩӡба дугәалазыршәо амемориалтә ӷәы. Иара ашкол напхгара аниҭоз акыр аамҭа уадаҩын. Ихаануп аԥсуа школқәа қырҭшәала аҵарахьы ианиаргаз, аха Борис Давид-иԥа уи апрограмма Афонтәи ашкол аҟны идимкылаӡеит. Убри азы ақырҭуа напхгаҩцәа акыр иқәымчуан, аха арҵаҩы ааӡаҩ апринципра злаз, зыԥсадгьыл иапатриотыз уаҩын. Даара аҵарадырраҿы аџьабаа збахьаз уаҩын. Саргьы ибзианы дысгәалашәоит. Саб иареи шықәсқәак ишрыбжьаз аиҩызара рыбжьан. Ааца ақыҭа иалҵыз, усҟантәи аамҭазы аҵара збаз ауаа иара Гәдоуҭа араион аӡәык-ҩыџьак дыҟаз аамҭазы, арҵаҩратә педучилище ҳәа иҟаз даналга ашьҭахь, аинститут далганы аџьабаа ибахьан. Усҟан уи ашкол аџьабаа рацәаӡаны аԥсуаа рааӡараҿы, аԥсуа интеллигенциа Нестор Лакоба раԥхьа днаргыланы изҭаз школын. Борис Аҩӡба ашкол ихьӡ ахҵара иазкны имҩаԥгаз аизараҿы иқәгылан ицәажәеит иара иҵаҩцәеи дыздыруази, еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи. Дара иазгәарҭон иара иуаҩра, иҟәышра ахьынӡаҳаракыз атәы. Иҳәатәуп, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз, Афонтәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа 40-ҩык рҟынӡа аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз. Ашкол аанӡатәи анапхгаҩы Луиза Коӷониаԥҳа Аԥсны ихьыԥшым азанааҭ еидгылақәа реилак ахьӡала иланашьан аҳаҭыртә шәҟәы. Ашкол аҿы иахьагьы ирыцырҵоит уаанӡатәи атрадициақәа. Ашкол адиректор, акыр шықәса аус зуз, 36 шықәса инеиԥынкылан Борис Давид-иԥа Аҩӡба абри ашкол дахагылан, анапхгара азиуан. Иара ибзоурала ари ашкол иаушьҭымҭацәоуп еицыжәдыруа аҵарауаа, ауаажәлар аусзуҩцәа. Иара инапхгарала абри ашкол ҳахьчеит. Иахьа ари ашкол аԥсуа бызшәа иқәыҩуеит. Еснагь убыс иҟалааит, шәышкол шәагымзааит, ԥхьаҟа ижәгалааит, Асида Зураб-иԥҳа аԥхьа шәнаргыланы, шәколлектив, шәхәыҷқәа ирыдысныҳәалоит ари амш, ари ахҭыс иаԥсахааит. Ԥсырӡхатәи ақыҭатә еизара адепутат Ҭемыр Гәыблиа Борис Аҩӡба иԥа Валери Аҩӡба ихьӡала арҵаҩцәа ирылеиҳәеит ашкол аԥсуеи аурыси секторқәа есышықәса ибзиаӡаны иалго рыхьӡала ишаԥҵоу астипендиа. Уи иаԥсахо аԥара ранашьахоит ашколтә ԥышәарақәа анырҭилак ашьҭахь. Афонтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рықәгыларақәа рҟны Борис Давид-иԥа Аҩӡба иԥсҭазааратәи ирҿиаратәи мҩа аҭоурых иалацәажәеит. Анаҩс дара рымчала еиҿкаан аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.